À l'occasion de cette 9e édition, le comité d'organisation de la Marche pour la vie a décidé d'adresser une pétition au Conseil fédéral. Zum Anlass dieses 9. Marsches fürs Leben hat das Organisationskomitee beschlossen, eine Petition für den Bundesrat, an den Bundesrat zu verfassen. Cette pétition sera déposée à la chancellerie le 15 décembre. Diese Petition wird am 15. Dezember bei der Bundeskanzlei eingereicht. Ce qui vous donne exactement 3 mois pour récolter un maximum de signatures. Ihr habt also genau 3 Monate Zeit, um ein Maximum an Unterschriften zu sammeln. C'est votre mission si vous l'acceptez. Dies ist euer Auftrag, falls ihr ihn akzeptiert. Qu'allons-nous demander au Conseil fédéral? Was werden wir vom Bundesrat einfordern? Nous allons demander au Conseil fédéral d'ouvrir les yeux sur les conséquences de l'avortement. Wir fordern den Bundesrat auf, dass sich mit den Folgen der Abtreibung auseinandersetzt. Ça ne sera pas facile, je le reconnais, mais la balle est dans votre camp, à vous de jouer. Zugegeben, das ist kein leichtes Unterfangen. Aber mit eurem Erscheinen hier auf dem Bundesplatz zeigt ihr, dass ihr dazu bereit seid. Also ist der Ball jetzt bei euch. Votre mission consistera à démasquer 3 intrus qui, dans notre société moderne, ont pris une apparence trompeuse. Eure Aufgabe besteht darin, 3 Eindringlinge zu erkennen und bloßzustellen. Diese haben sich in der Gesellschaft unter einem falschen Deckmantel eingeschlichen. Le premier intrus a pris le nom de liberté. Der erste Eindring verkleidet sich als Freiheit. Mais en réalité, il s'appelle égoïsme. Doch sein wirklicher Name ist Egoismus. Il nous rabâche sans cesse: l'avortement, c'est le droit à disposer librement de son corps. Er verkündet uns unermüdlich, dass die Abtreibung das Recht sei, über unseren eigenen Körper frei zu verfügen. Il ferme les yeux sur ce que la science lui donne aujourd'hui comme réponse. Dieser Eindringling verschließt die Augen und Ohren vor der Wissenschaft, die ihm entgegenhält. L'embryon est dans le corps de la femme, mais il n'est pas son corps à elle. Il a son propre corps, doté de son propre code génétique, qui fait de lui un être humain à part entière. Der Embryo ist zwar noch im Leib der Mutter, aber es ist nicht der gleiche Leib. Der Embryo hat seinen eigenen genetischen Code, wodurch er auch bereits ein vollständiger Mensch ist. Le deuxième intrus a pris le nom de vérité. Der zweite Eindringling verkleidet sich als die Wahrheit. Mais en réalité, il s'appelle relativisme. Aber sein wirklicher Name ist Relativismus. Si la femme vient à lui toute heureuse d'être enceinte, il lui dit: regarde, c'est ton bébé. Wenn eine Frau überglücklich ist, schwanger zu sein, sagt er: schau, dies ist ein Baby. Mais si la femme vient à lui en pleurant parce qu'elle ne s'attendait pas à être enceinte, il lui dit alors: ne t'inquiète pas, ce n'est qu'un amas de cellules, on peut enlever ça sans problème. Zu einer anderen Frau hingegen, die todunglücklich ist und weint, weil sie nicht mit einer Schwangerschaft gerechnet hat, sagt er ganz einfach: mach dir keine Sorgen, das ist nur ein Zellhaufen, das kann man leicht wegmachen. Le troisième intrus a pris le nom d'égalité. Der dritte Eindringling nennt sich Gleichheit. Mais en réalité, il s'appelle toujours et encore le machisme. Doch sein wirklicher Name ist das Macho-Gehabe. Car qui peut prétendre
que l'avortement n'a aucune conséquence sur la femme. Wer sonst würde behaupten, eine Abtreibung hätte keine Folgen für die Frau? Qui peut prétendre que c'est sans risque pour elle? Qui peut même aller jusqu'à prétendre que l'avortement est bon pour la santé de la femme? Wer sonst würde behaupten, eine Abtreibung hätte keine Folgen für die Frau und dass es keine Risiken für die Frau gäbe? Wer sonst sogar würde behaupten, dass eine Abtreibung eine positive Wirkung auf die Gesundheit der Frau habe? Si ce n'est le machisme qui réduit la femme à un objet, femme, arrête de te plaindre, pour être à égalité, il faut sacrifier ta maternité, clame-t-il en prônant l'avortement sans conséquence. Es ist diese Macho-Einstellung, die die Frau zu einem Objekt reduziert. Frau, höre auf, dich zu beklagen. Wenn du wirklich dem Manne gleich sein willst, dann musst du die Mutterschaft opfern, verkündet dieser dritte Eindringling, der für eine Abtreibung ohne Folgen eintritt. L'avortement est une injustice à l'égard des femmes. Die Abtreibung ist eine Ungerechtigkeit gegenüber der Frau. C'est une injustice à l'égard des mères. Es ist eine Ungerechtigkeit gegenüber den Müttern. Pouvez-vous imaginer une seule mère capable d'oublier son enfant? Können Sie sich vorstellen, dass eine Mutter je vergessen könnte, dass sie ihr Kind hat töten lassen? L'avortement est une machine terrible qui réduit à néant des enfants et brise des femmes. Die Abtreibung ist eine fürchterliche Maschinerie, die Kinder zerstört und die Frauen zerbricht. Ne vous y trompez pas, le but de cette machinerie n'est pas la liberté, la vérité, ni la joie d'être femme. Lasst euch nicht täuschen. Das Ziel dieser Maschinerie ist nicht Freiheit, Wahrheit oder die Freude am Frausein. Mais au contraire, l'esclavagisme, la déshumanisation, la destruction de la féminité et de la maternité. Im Gegenteil, ihr Ziel ist die Entmenschlichung und Zerstörung der Weiblichkeit und der Mutterschaft. Comment ne pas en tirer toutes les conséquences? Dies treibt uns an, aktiv zu werden. Tirons la sonnette d'alarme. Lasst uns Alarm schlagen. Signez massivement la pétition adressée au Conseil fédéral. Unterschreibt zahlreich diese Petition. Emportez des feuilles de signature chez vous pour les faire signer par tous ceux qui n'ont pas pu venir aujourd'hui. Und nehmt weitere Unterschriftenbogen mit in eure Gemeinden nach zu Hause, um andere unterschreiben zu lassen, die nicht hier sein konnten. Au nom du comité d'organisation de la Marche pour la Vie, je vous remercie. Im Namen des Organisationskomitees Marsch fürs Leben danken wir euch.